Á föstudaginn að þá fer fram söngkeppni Árborgar. Þetta nú í fyrsta sinn sem þetta haldið og vonandi verður þetta bara árleg hefð, segi ég. En við ætlum að kynnast aðeins þeim sem að keppa í söngkeppni Árborgar og fyrstur á svið Grétar Lárus. Blessaður og sæll. Sæll og blessaður. Og velkomin. Takk að fyrir. Herra, þú ert nú með smá reynslu í tónlistinni. Aðeins. Pínu lítið. Á, já. Búin að vera að spila lengi. Það ekki? Jú, ég búin að spila. Ég byrjaði nú að spila bara gítar þegar ég var 11 ára gamall. Já, já. Og hérna, búin að vera svona hinum á þessu böndu síðan. Mm-hmm. Þannig að þú ferð óhrættur á svið. Já, já. Fyrir létt með þetta. Bara með gleði í hérta og hafa gaman að þessu. Já. Fyrir hvernig alltaf þú að keppa? Þetta Selfoss veitur og framkvæmd á veitusvið hjá, hjá Árborg. Var einhver... Haustu við 67. Einhver... Rifrildi, hver eftir að taka þátt? Nei. Var það bara vitað? Já, svona, fyrst átti ég ekki að gera þetta. Við ætlum bara að setja einhvern annar svo hérna síðustu stundu þá var sett herðið. Það funduð með hljómsveitinu eftir og þá var bara ákveðið í kaffinu að ég myndi syngja og hvaða lag eftir að taka. Og, já. Og hennar, já. Varst þú með í þeim ráðum? Já, já. Reynda. Nákvæmlega. Nú þetta verður haldið á föstudaginn, væntanlega allt klárt, já. Æfingar og svona, hvaða lag ætlar að taka? Herðu, við ákvæmum að taka hérna, Born to be Wild, okay. En með íslensku texta sem ég samdi. Já. Og hérna, ég veit ekki hvort þetta sé svona ádeilu texti eða hvað, nei, þetta bara svona, ég aðlega bara aðeins að syngjum bara hvað fer fram þarna. Á framkvæmd á veitusviði Já, já, já Bara hvað að vinna snýst þarna Og þetta þá bara texti sem hún hendir í bara núna á dögunum með það? Já, bara við ákvæðum þetta hérna í kaffinu Ég fór heim og sendi textan og fór svo hitt í bandið og... Já, já Og þetta var bara, já, klárt Svo er þetta með suma tónlistamenn, þeir Stundu kemur þetta svona Þetta bara kemur Já Og talandi það að semja lögjaða texta Þú ert nú svolítið í því Aðeins, það kemur fyrir Hvernig, ég oft spurt þá sem í spjalli hjá mér, sérstaklega þá sem í tónlistinni, hvenær hendar best að semja tónlist fyrir því? Hvenær kemur þetta? Er það á kvöldin? Það rosalega skrítið hvernig og hvenær þetta kemur, eins og bara til dæmis þetta. Mm-hmm. Við setjum niður ákvæmum þetta lag og þá byrja bara textinni smátt og smátt að koma í hausinn á mér og hérna... Svo oft þegar maður ætlar að setjast niður og ætlar að fara að semja eitthvað eða nú ætlar ég að fara að semja lag. Já, það kemur ekki. Og kemur ekki neitt. Nei. en á öðru stundu þá bara allt innu kemur þetta bara upp í hausinn á manni. Já, já, já. Og það maður bara setjast niður og setja á upptöku á símanum. Sest upp í sófa og svo allt í innu. Já. Kemur eitthvað. Já. Þannig að þetta verður spennandi. Þú ættir að leifa okkur að heyra smá svona pínubrot af þessu lagi, ekki? Já. Með textanum. Ég skal taka... Ég verð að fá smá... Smá hins í síðan Já, pínlítið Ekki í máli Láttum að það Ræsum allar vélar Sláum núna blettin Mokum allan snjóin Bæði götur og gafst éttir Það margt sem að þið vitið ekki Hvað felst í starfinu? Sumir segja við vinnum ekki Það tómt bull Glæsilegt Þetta svona, já, smá ádeila þetta Ég var nefnilega, sko Sumir segja við vinnum ekki Það kom hérna Þegar ég sagði fólki frá því Ég var að fara að sækjum hjá sveitafélaginu Já Það var fyrsta sem ég fekk, já, á að fara að styðja skófluna bara. Já. Ha, á bara, það er, starfið felst í aðeins flóknari hlutum en að styðja skófluna. Já, já. Við þurfum stundum að nota hana líka. En þú kemur hingað frá Grindavík, eða ekki? Jú. Ertu fættur á uppalinn þar eða? Ég fættur á uppalinn Grindvíkingur. Já. Hvað kom til að ákvæmta að koma hingað? Suðurlandið? Já. Það var svolítið skemmtilegt, hérna... sko, félagi minn úr Grindavík flutt á Selfoss bauð okkur nokkrum í mat og ball á hótelinu mm-hmm. á eftir og var hérna ball með tóttmóbíl og svo endur við í partí niður á Sólvangi, það sé ég bý núna já, já sem sagt endur við í partí þar eftir ballið og ég ennþá í partí já, þú ert ekkert farin ég ekkert farin ennþá, síðan 2006 það ógætt já
Og hvernig líkar þér? Það eru minnst æðislegt. Já. Já, alveg meiri áttar og gaman líka, ég fann að vinna þetta á Selfossi núna. Byrjaði núna 2014. Og Sólvangur er hvar? Er milli Selfossi og Eirabaka? Nei. Sveitabær bara beint á móti Eirabaka. Já, já. Og hérna. Þetta yndislegt að vera þetta. Gott að vera sveitinni. Já, þetta frábært sveitafélag. Og... Já, algjörlega. Gott að búa hérna. Herðið, það verður gaman að fylgjast með þér á föstudaginn, Grétar, og á laugardaginn, það má alveg taka það fram á. Þá verður á Café Selfoss með gítarinn. Jú, þar ég að spila, leika fyrir söng og dansi. Já, algjörlega. Grétar, gaman að fá þig, gangi þig vel. Takk hérlega fyrir. Takk fyrir þetta.